Yan guys, so lakihan ko guys. Ano, kita nyo? Kamba yan. Meron pa isa yan, guys. Meron pa yung isa. Meron pa yung isa, guys. Meron pang isa yan, guys. Dali, tigan nyo. Gagambang kuryente ko to, guys. Gagambang kuryente to, guys. Gagambang kuryente to, guys. Dali, dun tayo. Wait lang, gagambang kuryente, guys. Yung guys, oh. Yun, oh. Yan, guys, oh. Lapit tayo. Takot ako dyan. May dalawang manok. Ang cute, oh. Yan guys, so makikita nyo. Wait lang guys, takot kasi ako sa manok. Di ka takot sa manok? Naman ako dun. Naman mo ko dun. Takot ka?